Dzień dobry Państwu, nazywam się Leon Swaczyna. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że jestem szefem takiej partii regionalistów regionalnej o nazwie Ślązoki Razem. Współpracujemy z taką partią, która ma to stuletnią tradycję istnienia w Polsce, czyli z PSL-em. PSL zbiera podpisy pod obywatelskim projektem Uczciwy Plan dla Polski. Ja osobiście, jak i partia Ślązoki Razem, włączamy się w zbieranie podpisów. Robimy to z pełną świadomością, że jest to dobre. No ja, powiedzmy sobie tak, są tam 3 punkty. No, zacznijmy tak trochę od końca, jak ja to mam napisane, albo od początku, jak to jest napisane na innych materiałach reklamowych. Praca, która się opłaci. Na czym to ma polegać? No ma to polegać na tym, że jeżeli moim głównym źródłem dochodu jest praca na etacie, praca, powiedzmy sobie, w korporacji jakiejś, praca u kogoś i tam jest odprowadzany podatek, zaliczka na podatek dochodowy. Tam jest odprowadzana składki, tak zwane składki na ubezpieczenia wszelakie, to w wypadku podejmowania dodatkowej pracy, na przykład biorąc nadgodziny, czy pracując na zasadzie prywatnej firmy i ona jest mniej dochodowa, czyli jest mniejsze zarobki są z tej drugiej działalności, bo warunek jest taki, że z tej głównej działalności płacimy wszystkie daniny na rzecz państwa, bo państwo musi z czegoś żyć, no i z czegoś muszą być wypłacane emerytury dzisiejsze i nasze przyszłe, tych, którzy pracują. I żeby te prace nie były opodatkowane i oskładkowane. No, ja mam już tyle lat, że pamiętam jeszcze za pierwszej komuny, za tego tak zwanego realnego socjalizmu, nie odprowadzałem składek za pracę na tak zwaną fuchę, albo jak to Niemcy nazywają, na job, bo to nie było rejestrowane. Zresztą było to na tyle nielegalne, że nikt nawet nie próbował tego rejestrować, tylko szła się do sąsiada, zrobiło się jakąś usługę, sąsiad postawił flaszkę albo zapłacił i było git. Nikt nie obciążał takiej usługi ZUS-em, nie obciążał takiej usługi podatkiem dochodowym czy jakimiś tam innymi daninami na rzecz państwa. No, ktoś powie, no wtedy to było bidnie, no więc jakoś sobie ludzie radzili. No teraz też mamy bidnie i ludzie, którzy pracują ponad miarę, ponad etat, dlaczego mają być karani podatkiem dochodowym, składkami itd., itd. Tym bardziej, że ja uważam, że składki ubezpieczeniowe powinny być dobrowolne, a nie zabierane na zasadzie podatku. A podatek dochodowy najlepiej, gdyby nie istniał w ogóle. Jest dość innych podatków, które płacimy, z których państwo się dostatecznie dobrze by utrzymywało, ale trudno. Jest tak, jak jest, więc żeby dopasować się do tego, jest ten punkt praca, która się opłaca. Drugi punkt jest taki, własny kąt się to nazywa. To jest wsparcie przy zakupie pierwszego mieszkania przez młodych ludzi. No, przyznaję się, że ja nie potrzebowałem nigdy w swoim życiu brać kredytów. Do dzisiaj nie mam żadnego kredytu, bo kiedyś chciałem wziąć kredyt, to mi bank odmówił, bo powiedział, że po pierwsze moje dochody nie są zbyt dobrze udokumentowane, a po drugie nie mam historii
kredytowej, więc bank nie udzieli mi takiego kredytu na prowadzenie firmy. Miałem wtedy firmę po prostu na początku swojej działalności, a chciałem dać pod zastaw środek trwały, który dla tej firmy chciałem kupić. No ale to już historia, tak jak my Ślązacy mówimy, forbaj. I na ten temat nie chcę rozwodzić się, bo po prostu jestem w tych sprawach zielony. Skoro nie biorę kredytu, to nie będę tutaj mówił o tym czy ten. Moje dzieci też nie potrzebują brać kredytów, bo na tyle się dobrze wykształciły, że stać je kupować rzeczy za gotówkę i nie muszą po prostu brać na mieszkanie kredytu. Nie musiały. To znaczy córka nie musiała, a syn jak wróci do Polski, to też prawdopodobnie nie będzie brał kredytu, tylko kupi sobie mieszkanie, więc na ten temat nie będę się rozwodził. Natomiast jest dziedziczenie emerytur. I tu zdaję sobie sprawę, że to jest jeden z najważniejszych punktów dla młodych, średnich i staruszków. Tak, bo wszyscy jesteśmy przymuszani do płacenia na tak zwany ZUS, jeżeli tylko pracujemy. I teraz co? No i teraz dochodzimy, dożywamy wieku emerytalnego, otrzymujemy emeryturę. Ja, moja żona, albo tylko ja. No i załóżmy, że główny biorca emerytury, no w tym wypadku jak u mnie to przypadłoby na mnie, odchodzi do wieczności. I co wtedy się dzieje? No, para staruszków, która ma 2 emerytury, żyje na jako takim poziomie, stać ich utrzymać mieszkanie, stać ich na lekarstwa, stać ich nawet na jakieś tam wycieczki, na jakieś wyjazdy, pójście do teatru czy do kina. I w wypadku śmierci tego głównego dostawcy emerytury ta druga osoba staje się z dnia na dzień żebrakiem. Tak, żebrakiem. Bo dostaje tylko część emerytury tej większej, o ile ta część jest większa od emerytury swojej, a reszta przepada na skarb państwa, który, nie ukrywajmy tego, przez 40 lat, a czasami więcej, to czasami trochę mniej, rabował wytworzone dobra przez głównego emerytobiorcy. Bo mało kto z Was sobie zdaje sprawę, że jeżeli wypracowujemy w naszym kraju złotówkę, to na swój użytek mamy niecałe 20 groszy. Resztę przepuszcza przez budżet państwo, marnując większość tych 80 paru groszy z każdej złotówki na, no nie powiem na co, bo nie chcę, żeby mi tutaj wytaczał proces pan premier, pan prezydent, posłowie, senatorowie i szefowie tak zwanych spółek Skarbu Państwa. Bo oni głównie marnotrawią to, co wytwarzamy. Dlatego popieram w 100% i będę optował za tym, dziedziczenie emerytur, jaką proponują specjaliści z PSL-u, którzy to opracowali. No, pochwalę się, że na ostatnim kongresie PSL-u, gdzie byłem gościem, to osobiście namawiałem pana prezesa Kosiniaka-Kamysza, który jest człowiekiem młodym, który jeszcze do emerytury trochę ma, żeby coś takiego
wprowadzić, czy to jest dobre dla wszystkich obywateli Rzeczypospolitej, którzy są uczciwi wobec państwa i wobec państwa wywiązali się ze swoich zobowiązań. Że 100% tej większej emerytury się należy spadkobiercy, czyli współmałżonkowi, i jak tutaj jest proponowane, 50% emerytury tej niższej. Co to daje? Przede wszystkim daje godność. Godność, że nie trzeba chodzić, jak to się mówi na Śląsku, po fechcie. No, w Polsce mówi się na żebry. Bo cóż innym jest wsparcie poprzez państwo, poprzez MOPS-y, poprzez chodzenie tam po prośbie, choćby do rodziny, czy do dzieci. Dlaczego obciążać dzieci? Skoro się tyle lat pracowało, tyle lat płaciło składki, jak mówię składki, bo to nie były żadne składki, to był rabunek państwa, więc państwo powinno być zobowiązane do godnego utrzymania się emeryta, mówię się, bo on tam to się zapracował, a nie państwo mu to daje. Bo emerytury nie są dawane, tylko są wypracowane. To, że państwo przepieprzyło te pieniądze, przehulało na różne, nie wiem, programy tak zwane socjalne i rozdało tym, którym się to absolutnie nie należało, bo w życiu nie splamili się pracą, to już nie problem biednego emeryta, tylko emeryt ma otrzymać to, co mu się należy. A należy mu się godziwe dożycie do śmierci, a nie żeby musiał popełniać samobójstwo, nie żeby musiał chodzić po prośbie, nie żeby musiał marznąć przez zimę, nie żeby musiał zastanawiać się, wydać na kromkę chleba, czy też na zakup lekarstwa. Godne życie należy się każdemu, kto uczciwie na to zapracował. A nie możecie powiedzieć, że nie zapracowała nawet kobieta, która w życiu nie podjęła pracy zawodowej, ale zrobiła wszystko, żeby jej mąż mógł dobrze zarobić i dostać wysoką emeryturę, to jej się ta emerytura po mężu należy. To nie jest żadna łaska. Więc skończmy wmawiać ludziom, że państwo jest łaskawe i daje coś za nic. Państwo ma nie dawać za nic, państwo ma się wywiązywać ze swoich obowiązków. Albo nie brać tych obowiązków na swoje barki i nie pobierać pod przymusem na emerytury. Tak, nie pobierać pod przymusem na emerytury, żeby następne pokolenia mogły sobie odłożyć na godziwy czas swojej emerytury. Ja sobie wyobrażam, że na przykład, zobaczcie sobie na cenach MBP, są takie pieniążki, które nie tracą praktycznie wartości w dłuższym czasie, bo są bite w złocie. I policzyłem sobie, że ja przez swoje życie, 40 lat pracując, każdego miesiąca, nie płacąc ZUS-u, mógłbym jeden taki pieniążek sobie, albo nawet w niektórych wypadkach 2 czy 3, w zależności od tego, ile zarabiałem, ile mi państwo pod przymusem zabierało, odłożyć. Więc załóżmy, że jeden miesięcznie. No to miałbym ciężko schować taką ilość złota. A wartość mojej pracy nie byłaby marnotrawiona przez idiotów ekonomicznych, którzy rządzą naszym krajem. I to by było na dzisiaj wszystko. I powiem takim śląskim pożegnaniem z pomboczkiem, bo z tymi naszymi władzami to nie wiem, czy się jakoś dopędzuje i dożyć do śmierci, przeżyć. Dołączam się. To już zaś nie widzę, żeby tu ktoś coś napisał.
Widocznie trzeba zapowiadać takie ale będę tę transmisję puszczał jako, że każdy będzie sobie mógł zobaczyć.